Malolele, Gautensia. We had intermittent fasting. Today, this is a health session, so we are just really beginning to talk about intermittent fasting, and it's mostly in Tongan. Anyone having any question in any other language, we can do, but just very basically in Tongan. Intermittent fasting ko au kai ko fonga ke te tokon ke te mo'ui ke te mo'ui lelei nai ke te whitiange puha te pe ko kakai tau pepe whaingata ia uloto ke fie ke ki holo sino ka pau ki ova pe ka pau ku fu pakawe lava i tato o kulahe umea te tokoni i ake mea ko ni pa ko intermittent fasting ia ko uhinga bea ki he kai ki au kai mutu pe. Okay, ko tamu haki ka tata tole ngai au ni ulahi opitoi ko uhi ko kai pa sai pe kai o pau tata foki o kai me alelei me a ko na tohe kere pe ko ha me tahi pe ko ha me ka ko ngai au ni ko fele o me a kai fafanga tau tolu ia u businessi pe te tau si mate anga le vai pa ko ka le vai ka tak pe Barcelona. I have a son who played for it, so that's why I'm showing that off. I was outside. So intermittent fasting ko whahinga te whaka iki le wao o kau ki ai he mea ko ia ko mea lelei pa ko mea ko ia whawhai kātou pe tau tolu ko ena na tau oku tau au kai he taimi kau katolika taimi ko ni koe whamamahi tau au kai mea ko toa pe ngai ahonia ko au kai ia o ki to kone o pita ka tau tolu he ko e tau kai pe ka tapuange mo ho eki ko mantu te ulea mau peha tau ki e tau kakai no molo ka komana ko ilo pe ko fo ilea ki he kai whatonga ko ilo ki he ho eki pe a tau mafa ka ke tau ki lele pe he no molo tau ki ta noa pe hangi pe whangi kakai no molo na potele whatonga te utala no le wau ki fonga ko ni koe o au kai mutu intermittent fasting o fele no me aka ko foi fonga tolu ke me ata ko sa ia wai te ta e kai be foi ho e tahano pa kono toenga ko foi ho e valu kai ki tai he kai me lele inga me ape ka tata fitu me lele te tatu tano ke anai pa ko au kai le vai ata fonga ta fa hinga ni ma to ta e kai be foi ahon kai no mo la pong a ta kai ka to e kai inu pe man tu ma pe ko vai mo fa nga me ape inu lele eu ka ko ene ke fonu isuka ba te inu i ta vai pe ko le man ko fa nga me ape ka ko ma i ngai kai te tau tok fai ki ta to fai li fia anga fu me kai no fu ye ai suka mo me a ko to ape i loto ko ia pa fu nga ko no tolu ko e whainga ni hi au toi lolo ange lolo e foi au kai au hania fia pea o siko ia whahe o kia foi mea tako foi whaunga tako e 5-2 ko e foi kai ki tai no molo he foi aho kato ke nima pa foi aho le vai ua ia fu matu aki ta kai kato le vai ka umau inga mea ko e hange ko ka whaingo fu au pito te whoki mai o toi whakai ki ai ka te mongo lau he mea o pe moto kukolo i e mea ko ia intermittent fasting ko hai ka ni tama ko Jason Fung ko e tama o whele a kakai e ka tau tok tala noa ki ai really fun whainga mea peo ki whia mau ke mo ilele yang e saia kau suk ka po e otu o tokone au pito e tako ko mea ta to tongi foi matoa ki i to pe kai to whakataimi pe kai toki lele tau tok tala ki ai malo kau sia te toi whoki mai beka e whai e mea koe ni o whapek mo mai no tānoa. Tānoa te mi Christchurch in New Zealand,